Matewu sahluko 10. Jesu wase ubitela ndzawonye bafundzi bakhe labalishumi nakubili, wabanika emandla etikwemimoya lemibi ekutsi bayikhiphe newekuphilisa tifo tonke nekugula konke. Nanga emabito ebapostoli labebalishumi nambili. Wekucala Simoni lotsiwa nguPetro, nemnakabo Andreya, Jakobe nemnakabo longuJohane, emadvodzana aZebedi, Filipu naBartolomewu, Tomase naMatewu umthelisi, Jakobe umsawa Alfiyose, naThadiyosi, Simoni wephathi yemakhenani, naJudasi Sikariyothi lowatsengisa Jesu. Jesu wawathuma lamadvodza labelishumi nambili wawayala watsi, ningangeni eveni lebetive nasemitini yemaSamariya. Esikhundleni saloko, hambani niyowufuna timvu letilahlekile letisive sema-Israyeli. Hambani nishumayele nithi, umbuso welizulu sewusondzele. Philisani labagulako, nivuse labafile, niphilise emalephelo, nikhiphe emadimoni. Nemukelisiwe ngesihle, ngakho-ke nani phanini ngesihle. Ningayiphatsi imali, negolide, nesiliva, nemasenti emakhikhini enu. Ningaphatsi ngisho nemgodla wendlela wekucela, nemabhantshi lamabili, neticatfulo, nendvonga, ngobe sisebenti sifanelwe kudla kwaso. Naningena edolobheni nome emtini, nibofuna umuntu lotimisele kunemukela, bese nihlala naye, nize nihambe kuleyo ndzawo. Naningena kulowo muti, nibobabingelela. Nangabe bantfu balowo muti banemukela, shiyani sibusiso senu sekuthula sihlale khona. Kodwa nangabe abanemukeli, sitsatseni lesibusiso senu sibuyele kini. Kanzi futhi nangabe anemukelwa, nelivi lenu lingalalelwa, nibothi naniphuma kulelo dolobha nome umuti, nitsintsitse luthuli lwetinyawo tenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuyawuba ngcono eveni laseSodoma nelaseGomora ngelilanga lekwehlulelwa kunalowo muti. Lalelani, nginitfuma njengetimvu emkhatsini wetimbisi. Ngako-ke, hlakaniphani njengetinyoka, nibete bucili njengematuba. Kepha nicaphele bantfu, ngobe bayawunibopha, banifake etinkantolo, banibhambabule emasinagogeni abo. Niyawumiswa embi kwebabusi nemakhosi ngelibito lami, kuze kube bufakazi kubo nakubetive. Kepha-ke, nabanimangalele, ningahlupheki ngekuthi niyawutsini nekuthi nikusho kanjani, ngobe nakufika leso sikhatsi niyawunikwa lenifanele nikusho. Ngobe akusini leniyakukhuluma, kepha ngumoya weyihlo wasezulwini loyawukhuluma ngani. Kepha umuntu uyawunikela umnakabo ekufeni, neyise umntwanakhe. Bantwana bayawuvikela abatali babo babanikele ekufeni. Niyawutondva bantfu bonke ngenxa yelibito lami, kodwa lokhutsatelako kuze kube sekupheleni uyawusindziswa. Nabanitingela kulelinye lidolobha, nibobalekela kulelinye, ngobe ngiqinisile ngithi kini, ningeke niwacedze onke emadolobha ka-Israyeli indvodzana yemuntu ingakabuyi. Kude umfundzi lomkhulu kunemfundzisi wakhe, futsi kude nengceku lengetulu kwenkhosi yayo. Ngako-ke, umfundzi kufanele eneliswe kutsi ufanana nemfundzisi wakhe, nengceku kufanele yeneliswe kutsi ifanana nenkhosi yayo. Nangabe inhloko yemuti kwathiwa nguBelizebhule,
emalunga alawo muti ayawubitwa ngemagama lamabi kakhulu. Ningabesabi-ke bantfu, ngobe kute lokumbonyiwo lokungayi kwembulwa nalokufihlakele lokungayi kwatiwa. Loku lenginitshela kona lapha ekusitsekeni kukhulumeni ebaleni, naloku lenikuva etindlebeni kumemeteleni yonke indzawo. Ningabesabi lababulala umtimba, kodwa babe bangeke bawubulale umphefumulo. Lokungenani, mesabeni yena lokwati kubulala umtimba nemphefumulo kokubili esihogweni. Abathengwa yini bongcedze lababili ngesenti? Noko kute nome munye longawa phansi afe ngaphandle kwemvume yeyihlo. Kodwa kini kubalwe ngisho netinwele tonke tenhloko yenu. Ngako-ke ningesabi, ngobe nini nibaluleke kakhulu kunabongcedze labanyenti. Ngako-ke wonke umuntu loyawungivuma embi kwebantfu, nami ngiyawumvuma embi kwababe losezulwini. Kodwa lowo longiphika embi kwebantfu, nami ngiyawumphika embi kwababe losezulwini. Ningacabangi ukuthi ngidele kuletha kuthula emhlabeni. Cha, angiketeli kuletha kuthula, kepha inkemba. Ngidele kuphambanisa indvodzana neyise, indvodzakati nenina, malukatane neninatala. Titsa letinkulu temuntfu kuyawukuba bakabo. Lotsandza uyise nome unina kwengamini akangifaneli. Nalotsandza indvodzana yakhe noma indvodzakati yakhe kwengamini akangifaneli. Longejatsi siphambano sakhe angilandzele akangifaneli. Lofuna kutfola impilo yakhe uyawulahlekelwa ngiyo. Nalolahlekelwa impilo yakhe ngenxa yami uyakuyitfola. Lonemukelako nine wemukela mine, nalowemukela mine wemukela longithumile. Lowemukela umprofeti ngobe angumprofeti uyakutfola umvuzo wemprofeti, nalowemukela lolungile ngobe angulolungile uyawukwemukela umvuzo walolungile. Ngulowo nalowo loyawunatsisa abe munye kulaba labancane noma yinye nje inkomishi yemanti ngobe angumfundzi wami, ngiqinisile ngithi kini ngeke alahlekelwe ngumvuzo wakhe. Matewu sahluko 11. Kwathi kube Jesu acedze kuyala abafundzi bakhe labe12, wesuka lapho wayawufundzisa ashumayela emadolobheni akuleyo ndzawo. Kwathi-ke Johane umbhaphatisi asesejele weva ngemisebenti yaKristu, wase uthumela labanye bafundzi bakhe kuye. Befike bathi kuye, wena unguye yini lona lotako, nome kusafanele silinze lomunye? Jesu waphendvula wathi kubo, ncandzekani niyemtshela Johane ngako konke lenikuvako nalenikubonako. Timbumbutse setiyabona, tingcute netishosha setiyahamba, emalephelo ayahlanteka, tihulu setiyeva, nalabafile bayavuswa, nelivangeli liyashunyayelwa kulabampofu. Ubusisiwe longakhubeki ngami. Kwathi nase bancandzeka, Jesu waqala wakhuluma eticunjini ngaJohane wathi, nanisuka niya ehlane naniyowubonani kani? Naniyowubona umhlanga uveveteliswa ngumoya yini? Kanti nanisukele kuyawubonani vele? Naniyewubona umuntu lowembethe tingubo letinhle yini? Anati yini kutsi labanjalo basetindlini temakhosi? Kodwa vele nje nanisukele kuyawubonani? Umprofeti? Yebo, empeleni nabona lomkhulu kakhulu kunemprofeti. Nguye lona lekubhalwe ngayo kutsi, bheka
ngithumela sithunywa sami embi kwakho, lesiyawulungisa indlela yakho embi kwakho. Ngiqinisile ngithi kini, kubo bonke labake baba khona emhlabeni, kude lo wake waba mkhulu kunaJohane uMbhaphatisi. Kepha lomncane embusweni welizulu mkhulu kunaye. Kusukela etikhatsini taJohane uMbhaphatisi kuze kube ngulamuhla, umbuso welizulu uyaphangwa, nalabo labawuphangako bayawuhlwitha. Ngobe bonke baprofethi nemithetho kwaprofetha kwaze kwefika Johane. Nanivuma kukwemukela loko, ngu-Elija lona labetawufika. Lowo lonendlebe yekuva akeve. Konje ngingasifanisa nani nje lesitukulwane salamuhla? Sinjengebantfwana labasemakethe nabamemetana bathi, sanishayela tigubhu anigidzanga, sanishayela tingoma tesililo kodwa anikhalanga. Ngobe Johane wefika angadli anganatsi, base bathi unelidimoni. Indvodzana yemuntu yona yefika yadla yanatha, base bathi asenibheke nansi indvodza, simiti nemnatsi weliwayini, kanti futhi ungumngani webathelisi netoni. Noko kuhlakanipha kwaNkulunkulu kubonakala kuliciniso ngemiphumela yako. Jesu wase ucala kusola emadolobha lekwakwenteke kuwo imisebenti yakhe yemandla leminyenti ngobe abengaphendvuki. Wathi, maye kuwe Khorazini, maye nakuwe Bethsayida, ngobe kube lemisebenti yemandla lebeyenteke kini beyenteke eThire naseSidoni, ngabe kadze batitsela ngemlotha bembatha imasaka bakhombisa kuphendvuka. Kepha ngithi kini, kuyawuba ngcono kuyo iThire neSidoni kunakini ngelilanga lekwehlulela. Nawe-ke Khaphanawume, ucabanga ukuthi uyawuphakanyiselwa ezulwini yini? Uyakwehliselwa endzaweni yalabafile, ngobe kube yayentiwe eSodoma imisebenti yemandla leyayentiwe kuwe, ngabe ikhona nalamuhla. Kepha ngithi kini, kuyawuba ngcono kulo live laseSodoma kunakuwe ngelilanga lekwehlulela. Ngaleso sikhatsi Jesu wakhuluma wathi, ngiyabonga Babe, Nkosi yelizulu nemhlaba, ngobe ukufihlile lokhu kulabahlakaniphile nalabanekuconza, wakwembula kulabo lababantfwana. Yebo Babe, ngobe kwaba kuhle ebuseni bakho kuthi kube njalo. Konke ngikuphiwa nguBabe, kude loyatiko indvodzana ngaphandle kweyise, kanti futhi kude lomatiko uyise ngaphandle kwendvodzana, nalowo indvodzana letsandza kumembulela yena. Wotani kimi, ninononke lenikhatsele nanelisindwa imithwalo, ngitaniphumuta. Bekani lijoko lami etikwenu, nifunze kimi, ngobe mine ngimnene, ngithobekile ngenhlitiyo, khona niyawuthola kuphumula kwemiphefumulo yenu. Ngobe lijoko lami lilula, nemthwalo wami awusinzi. Matewu sahluko 12. Ngaleso sikhatsi Jesu abehamba adzabula emasimi kulisabatha. Bafundzi bakhe bese balambile, ngako bafula badla. Kepha abaFarisi bathi nabakubona loko, bathi kuJesu, asubuke, labafundzi bakho benta lokungakavunyelwa kutsi kwentiwe ngelisabatha. Jesu wabaphendvula wathi, anifundzanga yini ngalokwentiwa nguDavide ngesikhatsi yena nalamadvodza labehamba nawo asalambile, kutsi wangena endlini yaNkulunkulu wadla tinkwa tekubekwa embi kwaNkulunkulu, lebekungakafaneli kutsi tidliwe nguye kanye nalabo labenabo,
ngaphandle kwebapristi kuphela. Khona kanzi anikafunzi yini emthethweni ukuthi ngelisabatha bapristi bephula umthetho welisabatha ngekusebenta ethempelini babuye bangabi nacala? Ngiyanitshela ngithi lapha kukhona lokukhulu kunelithempeli. Kepha kube benadi ukuthi kusho kuthini kuthi ngifuna sihawu hayi umhlatshelo. Ngabe anibalahlanga labo labangenalo licala, ngobe indvodzana yemuntu iyinkosi yelisabatha. Jesu wesuka lapho wangena esinagogeni labo. Kwakukhona indvodza leyayinesandla lesasishwaphene. Bambuta bathi, kuvunyelwe yini ukuthi kuphiliswe ngelisabatha? Phela babentela ukuthi batemmangalela. Kepha Jesu wabaphendula wathi, ukhona yini umuntu kini lokungathi anemvu yinye nayiyele emgodini angede ayikhipha ngobe kulisabatha? Pho-ke umuntu ubaluleke kakhulu kangakanani-ke kunemvu. Ngakho-ke kuvunyelwe kwenta lokuhle ngelisabatha. Ngako wase uthi kule ndvodza, yelula sandla sakho. Yaselula, saphila njengalesi lesinye. Bafarisi besuka lapho baphuma bayakwakha lisu lekumbulala. Kepha Jesu asakwati loko, wesuka kule ndzawo. Labanyenti bamlandzela, wabaphilisa bonke. Wabadvonsa ngendlebe kutsi bangatsheli muntu ngaye, kuze kugcwaliseke loko lokashiwe ngemprofeti Isaya nakathi, nansi inceku yami lengiyikhetsile, lotsandzekako wami, lothokota ngaye umphefumulo wami. Ngiyawubeka moya wami etikwakhe, amemetele kwehlulela kubetive. Angeke abange, angeke akhale, kanti futhi kude naloya kuliva livi lakhe etitaladini. Umhlanga lofecekile angeke awephule. Intsambo yesibani lebhunyako angeke ayicime, adzimati aphelelise kwehlulela. Tive tiyakwetsembela egameni lakhe. Khona kwase kulethwa kuye umuntu labenelidimoni ayimbumbutse angakhulumi, wamphilisa. Kwathi lona bekasimungulu wakhuluma wabona. Tonke ticumbi tebantfu tamangala tatsi, akusiyo yini indvodzana yaDavide lena? Kepha abafarisi nabakuva loko bathi, lo ukhipha emadimoni ngaBhelizebhuli, umbusi wemadimoni kuphela. Kepha Jesu ayati imicabango yabo, wathi kubo, wonke umbuso lowehlukene ekhatsi uyachitheka. Kude lidolobha noma elikhaya lelingema nalehlukene ekhatsi. Ngakho-ke nangabe Sathane akhipha Sathane, kusho ukuthi yena yedwa wehlukene ekhatsi. Pho umbuso wakhe ungema njani? Nanithi mina ngikhipha emadimoni ngaBhelizebhuli, pho emadvodzana enu awakhipha ngabani? Ngakho-ke ngiwo layakuba bagwebu benu. Kepha nangabe ngikhipha emadimoni ngamoya waNkulunkulu, kusho ukuthi umbuso waNkulunkulu sowufikile-ke kini. Futhi umuntu angangena kanjani endlini yesichwaga, athathe timpahla taso, ngaphandle kokubopha lesichwaga kucala, bese-ke uchwaga lendlu. Longekho ngakimi umelene nami, nalongabutsi kanye nami uyasakata. Ngaloko-ke ngithi kini, bantfu bayawuthethelelwa tonke tono kanye nekuhlambalata. Kepha kuhlambalata moyo longcwele kungeke kuthethelelwe. Wonke lokhuluma kabi ngendvodzana yemuntu uyawuthethelelwa, kodwa lokhuluma kabi ngamoya longcwele angeke athethelelwe, kuleli nakuleli tako. Nangabe sihlahla simnanzi, netitselo taso tiyawuba mnanzi. Nome-ke nangabe sihlahla sisibi, netitselo taso tiyawuba timbi.
ngoba isihlahla satiwa ngetithelo taso. Nine, ntalo yetinyoka, ningakukhuluma kanjani lokuhle nine nibabi kangaka nje? Ngobe umlomo ukhuluma lokho lokugcwele enhlitiyweni. Umuntu lolungile ukhipha lokulungile engungwini yakhe lelungile, nemuntu lomubi ukhipha lokubi engungwini yakhe lembi. Kepha ngiyanitshela ngithi, ngelilanga lekwehlulela bantfu bayawutilandza ngawo onke emagama lalide labawakhulumako, ngobe ngemavi akho uyawutholakala umsulwa, nangemavi akho uyawulahlwa. Base bayaphendvula labanye baFarisi netati temtsetfo batsi, Mfundzisi, besitsandza kubona sibonakaliso lesentiwe nguwe. Kepha yena waphendvula watsi, situkulwane lesibi nalesiphingako ngekungetsembereki kuNkulunkulu. Situkulwane lesibi nalesiphingako ngekungetsembereki kuNkulunkulu sifuna sibonakaliso, kepha singeke sisithole ngisho nasinye ngaphandle kwesibonakaliso saJona umprofethi. Njengobe naJona ahlala emalanga lamathathu nebusuku lobuthathu esiswini semkoma, kanjalo futhi neNdvodzana yeMuntfu iyawuhlala emalanga lamathathu nebusuku lobuthathu emathunjini emhlaba. Bantu baseNinive bayakusukuma kanye nalesitukulwane ekwahlulelweni basilahle, ngobe bona baphendvuka ngekushunyayelwa nguJona. Asenibuke-ke, ngobe lapha kukhona lomkhulu kunaJona. Indlovukazi yaseNingizimu iyawusukuma kanye nalesitukulwane ekwehlulelweni isilahle, ngobe yesuka emkhawulweni yemhlaba yatawulalela kuhlakanipha kwaSolomoni. Asenibuke-ke, ngobe lapha kukhona lomkhulu kunaSolomoni. Umoya lomubi nawuphumile kumuntu uhamba udzabule tindzawo letomile, ufuna kuphumula, ungakutholi, ubese uthi, ngitawubuyela endlini yami lapho ngiphume khona. Nawufika khona ukhanze kungenalutho, kutsanyelisisiwe, konke kubekwe ngabolonina, ubese uyahamba ulandze leminye imimoya lesikhombisa lemibi kakhulu kunawo, ite ingene ihlale khona. Ngako siphetho salowo muntu siyawuba sibi kakhulu kunesimo sakhe sekucala. Kuyawuba njalo nakulesitukulwane lesibi. Wathi asakhuluma eticukwini kwabonakala unina waJesu nabomnakabo beme ngaphandle bafuna kukhuluma naye. Lomunye walabantu wathi kuye, nangu unyoko nabomnakenu bebe ngaphandle bafuna kukhuluma nawe. Kepha yena waphendvula watsi, ngubani make? Bobani bomnaketfu? Wase ukhomba abafundzi bakhe uthi, bukani la, nangu make nabomnaketfu. Ngobe lowo lowenta intsandvo yababe losezulwini nguye longumnaketfu nadzadzewetfu namake. Matewu sahluko 13. Ngalo lelo langa Jesu waphuma endlini wayawuhlala ngaselwandle. Sicumbi sebantfu sasondzela kuye samtungeleta. Bantfu baba banyenti kangangekutsi wangena esikebheni wahlala ekhatsi, bantfu bema elusentseni. Wabatshela tintfo letinyenti ngemifanekiso watsi, bekukhona umuntfu lowahamba wayawuhlanyela. Ekuhlanyeleni kwakhe lenye inhlanyelo yawela endleleni, kwefika tinyoni tayidla tayicedza. Kepha lenye yawela emhlabatsini losemadwaleni, yasheshe yamila ngobe yayide umhlabatsi lowenele. Latsi ngekuphuma lilanga lahashula titfombo tabuna ngenca yekutsi tatite timphandze letijulile. Lenye inhlanyelo yawela emanyeveni, yamila, emanyeva akhula ayeminyetela titfombo.
kodwa lenye yawela emhlabathini lovunzile, yathela tithelo, lenye ngelikhulu, lenye nge60, lenye nge30. Lo nendlebe yokuva akeve. Kwase kufika abafundi bakhe kuye bathi, "Ukhulumelani kubo ngemifanekiso?" Wabaphendvula wathi, "Nine ninikiwe lwati lwetimfihlakalo tembuso welizulu, kodwa bona abakanikwa. Ngobe lowo lonako uyawunikwa kube kunyenti, kodwa lowo lote uyakwemukwa naloko lokuncane lanako. Kungako nje ngikhuluma kube ngemifanekiso, ngobe nome babuka ababoni, nome beva abevisisi, abagconzi. Kugcwaliseka kubo siprofetho sa-Isaya lesithi, ngekuva niyakuva, ningete naconza, ngekubuka niyawubuka, ningete nabona. Ngobe inhlitiyo yalesive seyaba lukhuni, netindlebe tabo tiva kamatima, emehlo abo bawavalile, funa mhlawumbe ngemehlo abo babone, nangetindlebe tabo beve, nangetinhlitiyo tabo baconze baphendvuke, bese ngiyabaphilisa. Kodwa-ke nine nibusisiwe, ngobe emehlo enu ayabona, netindlebe tenu tiyeva. Ngobe ngiqinisile ngithi kini, banyenti baprofeti nebantfu labalungile lababefisa kubona loku lenikubonako, kodwa abazange bakubone, futhi babefisa kuva loku lenikuvako, kodwa abazange bakuve. Lalelani-ke kuthi umfanekiso ngemhlanyeli usho kuthini. Bantfu labatsi nabeva livi lembuso, kepha bangete baliconza, bayaye bafikelwe ngilomubi, abemuke loko bekuhlanyelwe etinhlitweni tabo. Loko-ke kusho inhlanyelo leyayihlanyelwe endleleni. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emhlabathini osemadwaleni kusho labo labalivako livi lembuso balemukele masinyane ngekujabula, kepha ngekubate timphandze letijulile etinhlitweni tabo bahlala sikhashana nje. Kuthi kungavela tinhlupheko nome kutingelwa ngenxa yelivi, bese bahlubuka masinyane. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emanyeveni kusho labalivako livi lembuso, kodwa tinhlupheko macondzana nalemphilo nelutsandvo lobunjinga kuyaye kuliminyetele livi, bangabe basatsela titselo. Lena leyayihlanyelwe emhlabathini lovunzile ifanekisa lowo lolivako livi, aliconze bese uthela titselo, lomunye ngelikhulu, lomunye nge60, nalomunye nge30. Lomunye umfanekiso lawubeka uthi, umbuso welizulu ufanana nendvodza leyahamba yayawuhlanyela inhlanyelo lenhle ensimini yayo. Kepha ebusuku bantfu sebalele bonke, kwefika sitha sayo sahlanyela lukhula emkhatsini walamabele, sesuka sahamba. Lathi kube likhulu elikhaba litsele titselo, kwase kubonakala lukhula. Tisebenti talendvodza teta kuyo tathi, "Mnumzane, njengoba wawuhlanyele inhlanyelo lenhle ensimini yakho, pho lo lukhula luphumaphi?" Lendvodza yaphendvula yathi, "Loko kwentiwa sitha." Tase tiyabuta tithi, "Uyafuna yini siyeluzuphuna lolukhula?" Kodwa yena wathi cha, ngobe nitawuthi nizuphuna lukhula, kanti senizuphuna nalamabele. Yekelani nje kukhule kokubili ndzawonye, kuze kube sikhatsi sekuvuna, kuvunwe. Nase kuvunwa, ngitawutshela labavunako ukuthi babutse lukhula kucala, balubophe ticumbi, kuze lutewushiswa, bese-ke nibutsela emabele ndzawonye esitsheni sami. Lomunye umfanekiso labatshela wona wawuthi, umbuso welizulu ufanana nenhlavu yendlulamithi.
layithatha lo munye umuntu wayihlanyela ensimini yakhe. Yona incane kakhulu, kepha naseyikhulile iba yinkulu kunato tonke tihlahla. Kudzimate kufike netinyoni temoya takhele tidleke tato emagaleni aso. Waphindze wabatshela lomunye umfanekiso wathi, umbuso welizulu ufanana nembiliso leyathathwa ngumfati wayibhica nemabinta lamathathu empuphu kwabila konke. Konke lokhu Jesu wakukhuluma esicukwini ngemifanekiso. Ngaphandle kwemifanekiso kude la kukhuluma kuso, kuze kugcwaliseke lokho lokwakhulunywa ngemprofethi kuthi, ngiyawukhuluma ngemifanekiso ngibuphumisele lokufihlakele soloku kwasekelwa umhlaba. Jesu wesuka lapho watishiya ticumbi wangena endlini. Bafundzi bakhe beta kuye befika bathi, ase usichasisele lo mfanekiso ngelukhula ensimini kuthi usho kuthini. Yena wabaphendvula wathi, lona lowahlanyela inhlanyelo lenhle indvodzana yemuntfu. Insimu ngulomhlaba, inhlanyelo lenhle bantfwana bembuso, kepha lukhula bantfwana balomubi. Sitha lesahlanyela lukhula nguSathane. Kuvuna kusho siphetfo saletikhatsi, bavuni-ke tingilosi. Ngako-ke njengobe lukhula lwabutfwa lwashiswa, kuyawuba njalo nasekupheleni kwelive. Indvodzana yemuntfu iyawuthumela tingilosi tayo, tiyawubutsa tikhiphe konke lokubanga kona nabo bonke benti balokubi embusweni wayo, tibalahle emluleni lowesabekako. Lapho bayawukhala kudzimate kugedletele ematinyo. Lapho bantfu baNkulunkulu bayawukhanya njengelilanga embusweni weyise. Lalelani-ke naninendlebe yekuva. Umbuso welizulu ufanana nemcebo lofihlwe ensimini. Kwenteka indvodza yawutfola, yabuye yawugcibedzela, yajabula kangangekuba yahamba yayawutsengisa ngako konke leyayinako, yancandzeka yawutsenga leyo nsimi. Futsi umbuso welizulu ufanana nemtsengi labefuna ematshe laligugu lelikhulu. Wathi kube alithole lelinye lawo lelalidule kakhulu, wase uyahamba yawutsengisa ngako konke lanako, wabuyela wayawulitsenga. Futsi umbuso welizulu ufanana nelinetha lelafakwa elwandle, labutsa tonke tinhlobo tetinhlanti. Lathi naseligcwele, badwebi balidvonsela elusentseni lwelwandle, bahlala phansi, behlukanisa letinhlanti. Letinhle batifaka etitsheni, kwathi letimbi batilahla. Kuyawuba njalo-ke ekupheleni kwelive. Kuyawuphuma tingilosi tikhiphe lababi emkhatsini walabalungile, tibajike emlilweni lowesabekako. Lapho bantfu bayawukhala kakhulu, bagedletelise nematinyo. Jesu wababuta wathi, nikuve kahle yini konke lokhu? Baphendvula bathi, yebo sikuvile. Wase uthi kubo, ngako-ke wonke umfundzisi wemtsetfo loba ngumfundzi embusweni welizulu unjengemnikati wemuti lokhipha engcebeni yakhe lokusha nalokudzala. Wathi Jesu nasacedzile ngale mifanekiso, wase uyasuka kuleyo ndzawo. Wabuyela edolobheni lakubo, wabafundzisa esinagogeni labo. Bamangala badzimate bathi, lo muntu wakutfolaphi lokuhlakanipha lokungaka nalemisebenti yemandla? Akusiyo yini indvodzana yembati le? Unina akusiye yini lona lokuthiwa nguMariya? Bomnakabo akusibo yini boJakobe naJosefa naSimoni naJudasi? Bodzadzewabo bona akusibo yini laba labahlala natsi? Kepha lona ukuthathaphi konke lokhu? Bakhubeka ngaye.
Kepha Jesu wathi, umprofethi uhlonishwa noma kukuphi ngaphandle kwasenzaweni yakubo. Nakubantu bakubo akazange ayente imisebenti yemandla leminyenti lapho ngenxa yokungakholwa kwabo.